Военная полиция. Документы предоставьте, пожалуйста. Мы не знаем вашего звания, вашего имени вообще-то. Документы предоставьте, пожалуйста. Бу форманы кет, бу форманы кет, оны дэм бля штурмна. Да, дэм штурму, это бля, я бля, штурму, это бля, это бля, сука, заебал, бля, барнахуй. Канатты. Представишь, канатты. Дьиэбэр тоҥ киирдим. Давай начнем с этого. Оперативная группа розыска. Удостоверениены көрдөрөттүм. А? Удостоверениены баар буолуй. Ким диҥини? Алексеев Денис Николаевич. Алексеев Бэркэ. Ориентировка. Федеральный розыске. Федеральный розыск буолтахпыт. Это ориентировка уже федеральный розыск. Девятин тахаас. Девятин тахаас. Вот бу видео тарҕаныаҥ ватсабынан. Мин контрагым бүппүтэ диибин дии. Оттон да эйигин бэйэлэрин ыраллар этэ. Аҕабын диэтилэр. Хата өйдөөбүккүн. Кандидатура барар. Оттон бэйэм барыам адвокаттаах. Аты хаан бараҕын? Ааспыт кэмҥэ кэлэн дьүктэр этилэр. Военный полиция. Кимнээх? Военный полиция. Кэлэн дьүктэр Оҕолорун кытары олорор ымыахына үөрдүөхтэр. Это удостоверение көрдөрүү. Кэлинни хантан сылдьар. Мин женам балыыһаҕа көрдө. Аха, ону билэн хайдах гынабын чё? Ону хайдах гынабын? Аттык кими эрэ аҕалан оҕолорун Онну хатаммат. Законный представитель онно ким буол? Эн бэйэн оҕолоргун оҕолордааххын кимиэ хаалларыаҥ А? Группа розыска бэйэн штурмная баран топпун лесополкалары. Штурмнада А бля, тыына жан де илиин атаҕым баар диттим бэйэм барыахтым. Мин да барым баарыттым желания нет. Үтүө. Биир да баттаҕам. Биир. Аттыгым бүтэр суштаабытым. Эс хаддаким не диир. Аттык көрөччө тоҕус суш берилер. То бля, он он кинде берилер, военныйдыр бакмышты. Ты же военно обязан. Военно обязан edi. Там долкун bir даҕаны кырдыр. Биир сыл ырыппытым. Полностью Оны дьоннору штурмга тардаһарбыппын. Полностью бүтэрэн Баран бэйэ бэҕэ тэрилтэ.